Fokus koşuşa benim abartayım. Koş. Fokus forvata tırma batmayın. Fokus srdíka neplatný. Budu se jen opakovat, takže... Fokus masticu, jedno a platný. Pontošník zostáva, stručný se bez problémů, ale jsou rychlou to zastupí, hodla dátko, dneský chod požíče. Fokus 145 problémů, který praví se hráče v Matě.
Pokus o vláda, tenhle vlády. Na hodnosti dostává 140 kg. Na to tretí pokus nastoupí Darček Matej. Tu na nastupuje počtej Patrik, tak má krasnávky svoj tretí pokus. 145 kg, pripravím sa Darček Matej. Pokus košteka nepadný. Pokus Darčeka takisto neplatný. Dajme čas. Sedláček Petr, prvý pokus. Pacíš zvyšný zvon, druhý zvon základný pokus, takže sa pripraví Masnica. Pokus sedláčka nemá platný. Pokus vlastne som neplatný. Upravujem činku. A má svoj druhý pokus vlastne druhý sedlaček Petr, Česká republika. Možno činky 150. Zlatný pokus je vláška, to počítame do súťaže. Pokus Masnicov, to bola platný. Naložíme na činku 150.
Skok času plynu bohužiaľ budete dávali, takže pokus je neplatný. Pokus neplatný, naložím na číslo 154 kg. Pre druhý pokus Patriča Andreja. Pokus Patriča neplatný. Poteká kudu. Budeme opakovať a nepoprosím. Thank you.
fokus nepatrí. Ten bol posledný fokus a hodne.